أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، kwezi mafundi watu wa baba hatu wa dada hatu wa nasho hatu wa nama wanzani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Reje ivanu usiku wa lelo jeri hadisi haupesi ya uonesa ya uka usiku wa lelo ewabili maho wandu wikayao watende ya ele kungumanyo la uwania etiyahatu homasiwania ukarikena daula ya haki Muhammad yakawjula Muhammad mana habewaho mahalani yaho ufisidifu na udhulumifu wa mrenge yabo uende wa mbeha ho prison ho magobani dhulman ha dhuluma. Iyo de sujet amando rijoka ula zemuri hadisi ezabili do wonesa situation wikayao de iliyo makatianu na de situation yaho o wandu wikayangwa juhundao unu ulaya nezaka do zambishiha zahe mwanyanyasi zuki watu Muhammad Shafion ezararu ngamjoka hanza nirongoze edhamana hatu wikayao rimnika efika ya uritendea harumai bwana inu bana Abdallah Abdu Hassan agwa baadhi za mabeshelea ha adabu nastehi baada hadisi wazima ya mwando do wone sayo ka ekangareshele yao ngabo wandu wikayao wawahi wanongonewa uthibitifu ya ukana fakri wa jamda dabi na maofisie wa Komori waparo hadisi daona wandu ezi habari hizo wazito wa kisiri ngabo wambiezi hawara za hao utetezi ne mvinyo kwandu wao waino kwa tujua hizo ambao wende wakadao ezi hawara za hao ezi hawara zirengeze telefoni ziwono ngabo wambilwa bandi yahe mahadisi wekayao de ambishi habo ya ukana vanu ngarifanyao complot hiyo ngaranzao rirenge majeshi banu ruambie jau warikubali yeke kwa takubali ngarjo wa hema gari wa terozi ke kwa takubali ngarjo wa uwa basi Faisal Abdul Salam yeye miongoni mwa wandu wa mado wapangwa wajewa rolo hitwa shamutui ila ikaunjia chamnyezi moja ya ike haumbiwaya fiyo hazini hula endeza hembe bona Shaban Faisali ila komplo ya wandu waifanya wajua mre hitwa abo wa Komori eze dalilungi hizo avant nga mjo uoneze mesaji hizo o wandu wabeshe wazo kabli ya lahe zengo zilazo jajiri muda mshashiba le zengo zijiri wedo wa manu upande wa bili zija ngabo wanyanyasi walo faranta banu fakri wa eda ina wandu waja wapanga ya ukana ngwanzao wende wakombo weba kwa tujibi wanena mnazali ya rumao na zila komploboko wazifanya ili waje warenge wandu tena wende wa warehitwa tiparu mwambia nuka wallahi lazim ngabo mndu yani para yanambia ukana ngebidiyo ni pashie nende tikada tamba hiyo ndiyo na kazi ntiza shiarabu shemru huo na nlinde emruo ngaruwana bwana bati masha na nlinde rivuke banuranti shaga mjombona parce que ngamina objectif tina udoka uhajau na miti ba usobala iyo ndiyo mimi ni parao abo njamba era ya Fakhruddin iyo ndi ilo sahihi yoti de yasubu yo udoka khata abo mi udo wewe tiparo pare mwana Muhammad Baruf tiwambekana bantishi okanga nyafikira kadha bahane leze zahiri shinda na watati mshindi
tijati parsana ne mwanama Muhammad El Arif Saadi rishinda ne fikira yo tatimshindi tiwashindo waili waleje basi ende hata basainu ila fikira wakati na washinda abasanga monokana wanishindo waili Muhammad El Arif Saadi na barufu wallahi alazim abo midenera nakawata hanabe zila na mwambiani abasantu ziona muhimu kairi zila za hanyu yaude makati efikira makati rakanayo tikawona ukarika na rezo wanikubali ya ukatika na rezo abasa tijihundu ntina rezo efikira ya Muhammad El Arif Saadi ne fikira ya Muhammad Baruf owanama watukufuano waidi eze fikira zao basa yinu midenera nakawambe kana zila manambia na mshinda no katila banu abasa tijishindi tiwareje wallahi alazim zabari awanza rihifadhi amani na usalama mimi kama mutafaul sambakan ebanu baada azali ekamwa benzi ngarituka ujarifanye jamursi wajeware jeiwa ranga mizizenti au ngarituka ufanya basi waneleze hao ya ukana na rihifadhi nti ya hatu ritowe msajaja na ritowe nyimani na ritowe kutuzi riniko wanyanyasi wanzu wani samba ukana bane mhimu titurna timimi fakhari mhimu ngamanzu nti ya hatu yenshi haruma amani na usalama ekanga batuka ujawani irengwa ni mduja ikililo wirika ni mduja zali abo iyo turnati abona mtu ise kwa fidi yabo sha bainge jore ngwani mdu tijimda hubi bainge mrujo kamjuani dahari au mumali dahari au mubage tijimda hubi dahari shemhimu garanzuri yenshiwana damu garanzo manadamu wika yao gujokana hamu ya hatu gujori sikinia ba amiri mkatwari ngabo amba hatu ambaba shabu ya mtoa badi hafanya zinji ngenga mimaginewe ka Ben Salman hatu ambaba abonto kiyama yija hadza majili joka ujiri we atumtoa ele balijiri yonge juzi sikartu tsawandu kadha sho wakati yote sikire ukana mimi mtuta hensinu rendera iwaniliye irengwani mdujo jayari teshonga rahane shiliyo cha pour l'instant mashaka hifadhi na nzao enti yangu basi bainge ichore ngwa bainge ti mru uloma zamoni rahano kazalia kenenti ya basa mimi nenda nakambia mwanama Muhammad El Arif Khana atirejaru mwa ila fikiraho na mwanike bainge wachonda waitamba sasa haona Mungu shana ristotowe bwana wa Iransi izo ndizo rakabonesa abonge izo njatuka uzonesa ja ushatka uzonesa hamahaba hautawa fitna mwanama yanabia namna hiyo tijojwa uliwa zazali nambe ebanu yaranti yazali nguja nambia mimi nende arwanti hiyo nende na ulawa na baishi ukanga mwala pizo dhalimu yao wasaidi yao azali ebanu inadi ya hangu shabana jangu tse ngwa zone eyo narende cha hizo za sharab konga bona kadami na weho abaki hata lelo mimi sitasi cha zangu tse de komori wana kanzani nende narumishi yanti yangu lelo tire jaiban abonge wodo pande na kanzana be ukana Faisal Abdul Salam ila complot yafanyiwa wandwa ulawa base wa mwiso harumu listiyo wallahi zo ngo nambilo azo jaza sha eza jaza zijirije eza jaza doka wakati ya jaya nzo ya declare ambe ngwanzo yende hasibabu doka kajaka ulibwa eza mwiso zinu azalia jua ukana woi yoro haba ngujeda ambe izo na mndenda pia yambe titongezanga mibanu atongeza azalinge banu nae azali hamtrahise ola mdu jau wala azali hamba ngocheni wale mana na komunikaze vote wende wa mrihitwa hawasaidia warudi wa mrihitwa basi kairenge kajanda wasaidia bo hafu hamana shakaja swale juma atwe adhuri kaja katina ya hunja hatwe peple ya Komori na wala yakawasaidia hadhuluma kajawanika izo bikado kwa de yakauzanza kwa jamni kazi yakauzanza halafu ija ni wana marilo watima bana adui uongo toka walo ule hata wakati la rudia kaushio wa mzingiza wafanye complot yo wajware ngwanya nyasi wanu wambe ngwanzo atowe sambia ngwanzo ndio wafunguwe wala onde hula onde wapare majesho waware hitwa na balamba banu azaliwa yaride gute banu katwa zamre kati mndu mtuje na sfeji hadi wacha unajua fanya sinema mnduna tahadhari ngamwambio ni bwana ma na mtahadhari bwana twando leo na binadamu wanti wando leo na irumbi mndati hadi sidaino wanadamu wala mndati hadi sidaino na muwala na rijiconcentre na mnabidiru watowe iyo ndio na compara ni banu ba ezafaiso alizilazi pangwa ya ralo hitwa sha mnyezi moja jalia ikenge harumembe ya hekamgwa benzi wajua ukasalimu wajua uka wanwezo no waziona banu ne dhulma nzo ifanyidwa banu ne complot ujawa warenge banu mutika nakubali hauka wala timru mafiti
wala titre daina Salim Nasor Mwenyezi Mungu awarehemu wote pia ai wanu wachenda mbezo waona parce que wanu kwa na ukubali sajaji wanu da wala wa Mursi na riwawe banu wachori fitino wanu wachori balance pia wawari hitwa wafu wararo Mwenyezi Mungu ajalia ike ngwao harume jannatul firdaus مع الصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيق أما بعد أبو جازاتو لا وجاوا مريه توا إيوان روا كذا وانجليجي وافو وجاوا كانزا وانجي بعد يوان رهونو ريلودا سينا روي ده ولا حكيني وكنا نمجرا توي سامبي بابا نسيستي كارتوري راديش عنكم جواو نمجي واتبيجي وانروا ولا وافي ناريلا مريسي هبيا هاو مراسي جاجادو فمبلا وانوكانا نتوري فاني منايندي نجاو مراسي أمبي جاو izo ndizo nakamwambiani ekanga nyi bazima nami nimwambieni yaukana ngabo wananyasi rilo bantu wafanywa complot fakria jaona kautembe ngwanzo mnione mtu kadha hotel zemsaidiana wala wanu hata sisi kartuji baba singa nzuri mtowe ntoje rudunga ne equipe ya hatu mtoba banu sisi rimambi ya azalisha gegeri katushili ya mdoi kati idarusi katushili ya mdoi kati jauja warirumie mwede marala hitwa yote na mpulezi hitwa jua nyanyasi wa pulezi hitwa yodo pande na kanzani mtahadharisheni watike mndu jokubali hamino wanadamu wala benga wala wanadamu wala na irumbi wajotawa au wafungwa ntipia au ulowa no mmono yaukana waangaria tamba mahakama kwa tufanya ndongo lelo emananyasi mtukufu wavili arumondo kaulida ilia ngekomori kasina muda mwijika mtaporisha problemu ngwajwenda watsaimba ndo ambao talfiq doenda watunge kadhia na ndongo za kina haramu za kishenzi wazikaze Muhammad mwana izo ndizo wakauja wasifanye lelo hata mahakama gamona mndura donai yukamhara mahakama ya serikali ngwa ndo afanye watataza wende wa mhukumu Muhammad mwana wando watizijue au wajua kwa people nge dingoni mwao wanyanyasi wika yangu wanzori kana dawla ya haki Muhammad mwana muhtaram bwazali wautide mapede walo yiho wautide walevi wautide malaba wautide wedi walo yiho ngojo mndenge aina mndu ambweza kweli wandoangalia adui nguyo ngondo yode mahalo kwa mndu mwenza kweli insha Allah entu ya hanyu keti hule inde mani aboka yao inde message mhimu na kawifanya bana inde mana aboka yao ngamfanya message yinu banu nimpare ninyi wandu rambanga sibazima ngari wanawe dawla haki nimpare ninyi wandu mabanga sibazima ngari wanawe dawla haki niwaambie ne makauli yanu basi tizonesa tishukuria tihimidia Mwenyezi Mungu yaukana abo hambaye ndio ambao ibra leçon wandu ko utire haina kiswa ya haja Mwenyezi Mungu akaurongo harume Qur'ani hamba ukana laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab inu yauka leçon ze kiswa za wandu wabira ma kana hadithan yuftara ulati msajaja watu kahamba shainu leçon wandu ko utire ebani sabari nyo komori nsura nzamdrenge ezaho wazungusha nyika mazamdrenge za dini ya hatu ya rambi mndu mnafiki yo pulwa shehitwa mndia trahisandor makodo yo pulwa shehitwa sha juzi kardatini zimezi timambia ne kodo ya gazuwi ya fathu Makkah nyondo mdangari la yobana nyoti pia ngani na fami nyoti pia ngani na ndo washenga nyina wana mtije mpuwa fahari yende ya mdailia ni dawla ya haki mumrudi mumjusa muo henda mtinane dawla haki shonga mtije muamini fahari mwamba ukana bufaha imaburi rongole bagari uamini yo mrudi mumzingi za goshinino droitini nazila mumswaliti afanya tasarufati wika yao ngamjo ujitwa ranyirae mtitendeze mndu ya mswalizani mumrudi mumpwe midu na mkera dhimie leo ya ukana eka mturenga izo zajiri harumuze kiswa ya ukana eka wandu wa Paris samdu strategiquement ngamwambia ni baba ni demande zikiswa zinu ni dungo zidunga Mursi afanya erreur ku au kama Mursi ya haja wenji wamba ukana hanikawa wandu wakabala ranzi hala mbana rifanye sulhu arenge Muhammad Ibrahim harenge sisi na wala hamba na mjebaba ni inti ya hangu ntimma ni nani o na haramu wala watune tuwa yelwa wende wapere wajawa ngamiza Mursi gaboboko aliswali hamba ukana madabdala we tajiri litimangamize na litomsunjusa madabdala enda twashonga hajahangamiza aliswali direct kajamba we mndu mwenza kidu jorify basi mboni hizo za mhunda bae jali swali zinu pia na mdoona ebane kemolieri na Montesquieu na Rousseau
kwa chambano kwa mkamna pari tujojizishia timwambia ni ukana mtume sallallahu alaihi wasallama wayarenge miadi ukana karna umana haruma mahakumi haruma gazo fatha wakati anda fanya sulhu li Hudaybiyah wamba ngena mjeren zatu Umar hamba ibn ura magarido rendera fanye changa rido rafanye ibada rijata ban garde yo nasinga sikaribia 14 km na wasulia amba na mjerende basi mwanamsho hatu Fatima Yusufa mshelezani juzi na mwanamsho hatu ola ulo ma tiji ilian waunisa ukana mtumenge na hamu ya ukana tambie maswahaba panya ndongo hara ngwanza orende maka hamvu kigiri watina strategy na rende na likupe basi mtume haelewa ukana banu warinza karija kana tamana hatu lelo waja wareconnaisse wamba rifanye sharia rifanye pacte na rielewane bainu strategique yode udon ila sabili rabbika bil hikma par intelligence banika kamtuona haya nyondo mdungo hamba kama mshelezi ni rani jadi wasi mutimbili banu fahara parolab si wana marifanywa hazi watim fahara parolaba ya tirongo republique bale manana dasa balanda bona kaanza rielewane ebanga mchwe na batila bari tirongo republique haditha ndi samba ukana na mjuhe bamnyezi Mungu hamba ukana wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum kena ukiri riwane jihadi riwaniyensi richangensi hamada manyo basi tindizo na riziye banu rafiki ngo zindwachi bale kiyo linuba nkolina ukana man ekercho jamani basi tudore ile kiyo batina acte za kweli tambia nyima dhoma na wasiasa ina ndo fikiri wa belemba ndo jeni basi wende tambati tilaba barti sida tijo abati jolo wa la republique shati jujaba la ngonyo jabukana ngabo wandu wamba watirongowe wamba kwa turongo tibiri strategy no litijimane ngabo ndo anambia kana na mwede mafakuwe enda fakuwe mikroba la tijila fevu tijela arifu na wala watirongo tamba no abudu hamada tola mwijikunti rilo da sina ihunu wanama wenji wataidi tu afori ya hato skwesi kama kamsuru mendo republique ngamjondi madeda minona mabano ntengoni nabo watate wanu no baba wanu pia wacha warishili ngamwanzoni wakinisha ola hula ngamwanzoni tewe yatifanye baya tikama ngamjuru Mungu place de la république wanu pia tatika ntujwa tati depasser aswaf nturongo baba no ripare wanu wajaruma madamanyo waya jazimbizo ola mbari tinika wa irambiri tifanye chao baizono gora hadisi ya wazima hatartibu wandu jo wewa zila hikma shaban karti har mamila na tsatka ufa utirango ibari samba kana na fikiri strategy ndot tito jaban tudorele kiyo banu bas e kangare dora hafi e kangare to male kangare mom tsango ezahima jili si problem ya jiri Marseille Allah kingabo mrubani hango warmanyi nyimlo punupia yenda Marseille tende hunu hamze militaire no zikiwa wangu mhadi sayidi na dimana wanu rihadisi tende tiwono hula o wanama wala saidi mchanga mafundi mbaena wala pia hadithi hula tikama balance siwambia namjirende raon nyanyasi namjirende raon naritahadhari ba inma amwalukum wa auladukum fitna ritijimane mnari aliwoi shabalati ukana bala emalia jo bala basi kartu joyende dabi jao shangara nzuri hifadhi omkobazima na strategy ritijimane babo ujotendea beneficie azaline madhalimu wala tijo hanzando ni jwe mapesa ngaenda hu namnike watoto woke kamtwika watu rende fanya ndo kartu parisa zali rilengo watu walo daona wamsaidia kartu parisa rilengo wajibi wao nizo litofanya rongo boko remove izo na kauhanza shekaga ijo tuongezari jimane abo iyo ya bidiri tahadhari pasinga mwambie ni yaukana tijaba ntiundo bana daena dobi adinani na baadhi ya maziki wangu za Dr. Jimina wao tipi yao yo 2018 rahafa iswani na muti otokana ni za ulawa do dabo Hamad agazo ya ulawa zuki wangu mtukufu Paracet Umar ikaya wode to maana wahi amical dikone makatiano huo de ambakana bufakha banu wewe de contrôleur général wa amical dikoni ngabo mwanano tinokana nafasi ndao unaona nyo wao tendeti ono wanama wao watukufu wao Mwenyezi Mungu walibenro wanirenge ndo flench rihadisi ranzia batalelo ikayawe manifu ya madora yafanya Trocadero la arifu isamu na wanama wenji watukufu ranzia bade na watu rijana bakarana ujwa sheban baki bazima hata wanyanyasi wala wajawaralo wananyasi waralo hitwa ranzia abo yote wakati na jozi ngasida sina gariwana hata lelo
basi mimi utambika mimi usikiti wakati weka yao ngasina problem wananyaswa ula wafu sila bakira mbaga tu ula arife enti hatu ijondo amba inditwa na mana njeni ka uwenga mlapizo negociatori olangu lapizo akwa olangu lapizo dobi benja olangu lapizo musawi olangu lapizo na bala son tipia au début rambaka sibadim ça me fait très mal yo unitambisha na kama na comportement madio basi ngamwambioni ya ukana mwezi mzima basi fundi twahiri hafa mi udunga Mohamed Sham au kashimeji wangu ngwacha lawa mbeni uhanzana nro nezundoe mabavu ya dunga yo unabia kana ishilia Mohamed Sham mi umushilia mwana amani yenje zema alifa banda ntujo ndokoza komori na wangu wafanya recherche hako bahi wandu wacha wanabi mi ushilia mpa binlona nafasi za dunga mianza nishilo warabu wanambia ukana abufaha ngamdekoneo bufari ngamdekoneo tambiza jirinda haye mwana nyo ndanyi mafundi ndwaba kanene eni ujo amba fundi twahiri jago jo mvumbu abande ya fariki nguna waraye mwoti pia eni ujo mvumbu fundi twahiri na hii abwe mruwo wakati mwede ule haki kabasi usuwita jibu Mohamed Shami director jago tirenge batambakana basi ambia hizo wode utwari mwede ule haki yeye ujo amba ukana eni ujo mvumbu eni utovumba wandu wa hafa warenda na iwanu wakausaidiwa wari wao ukawo katani weda basi wada uti abuti jibu docteur Mohamed Shami hatartibu nukana uchi permete ya totoa mdaru mweda ule hakijao hatartibu ija omusizoni mwe Ramadan tifanya video au kati parani wandu wararu wanambia ukana ebanu garifanyao haribanu inusa ema delege wa hatu wendo wa hadisi tijira na ndukada aringwa zorenge materiali rizibe he zibeshe azali tamba zibeshe azali ewondo bihamba awandu kata Mohamed Shafiu yazamba wo wandu kata tamba gena wanlid mitiro juso kama zani kedelega mazani sekretari mazani ke president ngamanzo mndu yatende yake delege yake ministry yake president haina tukanza na kae shamimi ngamwendo mimi Fakhruddin ngamanzo nende nafanye acte ritowe azali yo ndiyo mimi Fakhadi niloni yofikirani abugesi kanza na behinji tifanye video yo mide natende na bauso Mohamed Shafi bin Sharaf njawaza kwa shimeji wangu njawaza kwa president wangu njawaza jao samba mrati jaja arirumi abantu izoko linga ijo nikani ipoint ni mlobo nze ukana si diaspora ramba ngo hamba ndasi na mjem ko shakana bulezi famiza hatu isho irumbishi nji shabangu tono kana abori nikazali ala mali hayahibi endesa henda yangamisa wallahi bila itiwa sampanya abora wo docteur Mohamed Shami tizamba rawi Mohamed Shafi tizamba sambiza bari ngama torrege sema lisa tutenarendera ke azali lifanya hazira sina dobi ulo komoro ndafanya hazira sina ewe mati abondo bokotika kwanza woroshe halafia renge mapesa ni kwane OMS yani kwane ze onje zobonze ya renge za hiva tusisirendera dongalio esante rendera renge domana esante hatu kamtona kabada temijini wandudo wasaidia wao tisiwiti tizamba bobarakana haki ukana tijau sheketi jokaila ijori tambaza hauna importo ki inuka ijori tadma problemu wanuri la pizwa son tipia shanga bo strategia ukana eni dibe banu wala wani waneta wala ngwa manao haribala wala itodo kalia bala wala tawta yani tambaza la mina ila arifa yani tambaza la mina isamu yani tambaza la mina wana ma yabo wala maadido wastafidi Shabani jokiri kenga mkalio ngwa menyo ile arifu nga menyo isamu ngwa menyo la fevo upa ngwa ni menya ngwa rimenya na ujao ijokirike aibanu ufaria giri afaria mnuka msi banfaria mla paraki banfaria aina mndu gojojua hamba hizo yatukaanza abo mimeketi zishia I'm just hamid parce que ntwanza ni concentre na ile arifu na isamu na la fevo na farahani na wanu uriyo bati mabanu ni renti ya zalida ina belu na msaidie na wao hizo mimi ni rumi yao abitika zani mabia ni ukana wallahi Shafi ungu zijua ya ukana tina mtawara ni roha hangu tina mtawara ni mtata hangu tina mtawara ni mbaba hangu shekeza kuli zija kama mwambio ni banu ya ukana ti parisa SMS tazinu banu ya ukana ariti ji polisi kadha ili parisa ya ukana ngamina kontakte damina wo Shafi damina ndo ngamina kontakte damina mdu kadha yosidena mdakorongo bo Romario rongo ki ada bangar hadisio banu ki ada buan abonke hawde sakati tipa hariti bisha SMS jau ntuju hayro ambili bahabi hanzim
tizi Paris na bala tionesa idara sabo mwezi tum tionesa idara sabo mwezi tum ya ukana mtume wakati yasi prepare kanga rendao makabari renge miadi ama hakume kwa karna wana karna utrahise karna fanya jao watrahise ndio waua grupi ya wandu kadha rendao sha uo hafanya danger swafi uo ya barua yo parce que barua yo bakuraishi wajua walalia mtume sallallahu alaihi wasallam adele grupi wa wapo pia sha mtume hende hamshilia haparisa ukana fanya tathbiti hafanya research afu basi bwana ya afu ya pariseza kweli hambezinda zibi zinu wanuanti habaru wao ni kama namshia wao yende ambi wama kwa prepare jari hizo hamshilia basi wamshilia amba into wallahi ngamida wewe minawe Mwenyezi Mungu zijua ngamzijua shabala hula ngabo wandu maisila Muhammad asi watazaha tukasina zembuzi ngasina jao abonke mtu wasikini on watazaha no wana hatu basi isima answari hudungu ne muhajirina no wandu warishishi yazi malaho yatu nezembuzi za hatu alafunzo njia bairumbi mbabyakana bananga we namba yao ngawe na jao Abu Talib mathalani Abdul Muttalib wao kwa kama Islamu no wahusaidia wahuna desem iyo desherumbisha kibinadamu wakati chasisi njambe mndu yafanya irumbi kanda mi amdu bana na fea mdunke mdu kanza fanya yazali irumbi kasha fiungwa nzu yafanya yazali irumbi amdu bana na mdunke shanti na utwaudi waza haruma insogwandi ya ukana Mwenyezi Mungu shahidi ya ukana ti parametra Ashura juzi yote nungu za utete sallallahu alaihi wasallam izozo kweli ti parametra Ashura ukana ebanu negociateur ngode yanga mizi wari banu bwana haji tamba harengwa ti para mwana matuo matwana bwana haji bona mbo ukana hari harengwa ba tinjia amuoni wallahi lilengwa kado za timizi itodenda rutoe carte za hatu mi upara zuki watu para nuru halid ti para shafi usuki ila wandu warengwa wala wafungwa hula bahati bila watu la pisa ti wa baba isa telefoni hata wana mangwa ngo pirizo wali tudon haya bona kama la hule au katika Lyon ikabidi ni jet jila 21h au 20h tedeska uruha 19h yani bali ya Faruku ni bihala gar Faruku wambega Mwenyezi Mungu na mhifadhi mali aliyo huo yani bali uli bihala gar tedeska utinza biendo jinoni bezara kani jomba sati jeni mkoba ulade bana na tudore vekana kwa jajo fanye conference ile gebala tikabala aboke tikanzana behiti tikanzana beukana ha hikma parce que ngasina objectif au but à atteindre yabo ngabo but à éviter ngabo objectif wako izo ngezi lazima rizitawe riti njiaru mapiège riti jimane emana na bauzini hindi garjuka uranti azalida ene mandwa redera baso kaduyasha shafi mimi ekenga bo wandu walona ithbati zako litizambia abala yunistehi mi umstehi na sikarja ka uhadisi leo tikada mina hadisi ndo timambekana baba wewe ziki wangu enti nuhu nisome sanugo zinji Mwenyezi Mungu joli bandu shekango wafikie daula ya haki kutina droit ya udo jibu haina mdujo hurongoza bandu baba parce que wewe kutujirongole kutina fera ya utende ya wandu gebidio haina ujuambira ukemakini uangalie ezijori be hauso ni banga imamu wa wandu utipado tuambago jibu mdujo ambaye atauja utena monti sisi kartutamdulo na doktora haulo na jao garantao mwanadamu weko gena uoni nguyelewa ngujuru wasuli shabahan riunika confiance hiyo ti hadisi damina hatartibu tijibiwa hajibiwa na mwedeze mbio za nyunga zija au komori masiwayo mararu au yomane sisi karedo mbio za tu ulaya ndizo rifanyao basi ngamparo banu hajiku ni wambie ni nyoti pia yukana ekamdu kana ushindo jere bunjilio au kana ushindo jere tengo mrati jise mhono wabago dake tomana ekamdu katina imaninge na aswabia jawami ekwando jise mihono na nirejezi parce que siparuka doma na misiri rikau bidirende rafungue rifanya iftar aljamaa ripi hata tikadamina mwana wa Abdul Salam renderi hadisi renderi prepare masala diripi hata bo magharibi wandu kwa jaja wenchi eban wana arabu kono karsoma hunu sonti pia jen jodo pia mana mtoto ka utama tura mbia hindi kaka mna uja marafungwa batim shari jueri angamize mapesa ngamjomba kana kama topa wazintu haina mrajaji te udhuri wa mafitia namna hiyo wandu wakanza wante plake tielo kana tinashindo stahamidi haina mwana mamita mihudi ya kami suiji ngabo wa ivembeni waparo jiri problem ya kipu yambao inzibatu nakh ya bwana mawenje ze fahameze mwana mabdala mkuweze dia eze wa pia rika misuri batim wa wana ma wanzani wangu wa mitamihudi
basi wakati wa makari ya mahala boka yao ini yakalkahiro wakati yongo juo ikahaisabi siege yao wanazioni wa Komori hao wa Komori waka Egypti waka alqahiro wakati yo leker basi mide na wamadu na wabausu na mamita mihudi ngena bake amani mdio ya wabausu atwane ekenda ndatene na France abugetse kazana behindi haina mdio ambangu wane kodo inu na juwe ndongo neta sinu aina mdu wane kodo inu na juwe ndongo ne ukana sisi ramba sima domana ngabo wandu waja wahima bala wale mewe mindu atawadenda ukantino jua katimia na mje ngabo jua na mje zilo fari ya ujao hima urishili watata hatu wa baba hatu wa jomba hatu pia wakahuja narisikini wandu wala eze mfumbili rawa parawaja warimili ya bala ngabo wakati reka urenga makopa rubela makopa renda ruwa himili ya na mteba na mnungu tomina enore ya juhulia manele ziwa au ya hulemba sukari warini kazo bala renderi hulu matiriko rija wa ya hulu na msikini ye eze kadora parondo wala bayo megoni mwezengo zintabishao ekata ne Marseille hau Lyon hau hata hunupari ngo tuwana mrahimi waida bofundi bachao atamdo na hayo ka enamna ndo wala waliwazao na si gartuko fikirike mazefu gartuko fikirike ma president iso de seri wao si eziri wao uhu basi nyi wandu wekayo naba rirenge to amana ban ritende embada yin si wandu ratende embada yin ngamumparoni ya ukana narisikinio wa babanu wazaze nezirewe zakauja republiki zojazo rimili yabanu urushindana hata banga mmonao wanyanyasi Marseille gabo problem ikaya utambali ya na ila de mbana nku kama kwanza shinde wandu doka wandu watambazo na mnai ezo nakanza na bebe hindi gebidio ritunte rinje muoni ritunte zihabari toi hanji yabanu manyanyasi mtukufu Shamsuddin mafu mducha juzani para konone zanongo Shamsuddin hanipara ngudambia ukana ezabari watundu watamba mimi kabomba binaishia na paroni wanama wanambia shanja kanti naishilia message ya Abdalla yakahuvumbua wewe abungetse kanzana behindi izo na kanzana be ukana njatu wa basizo Shamsuddin anambia tipare mwanama ziki wangu Abdalla kwa tamba babda vanuvumba Shamsuddin ngausire ze ithibati jau baga bwamba mkini wa somadu wa mkini jau sina ujibu kaure madu bahabda lamba banata bangu jau shanga mjo para bo Shamsuddin rizi hadisi bayi bo wanambia sedeti tundo Abdalla bayo kana babda aribanu wambia Shamsuddin ari Shamsuddin kusongo dini ari mdu cha jau ba wewe bahabda hanambia yabo ngamjofanya hizo njo umbi wanifanya shaizo nakatana mabieni na risikini wa wazazi no wa baba nezire weza kaujazo hima republiki noto weze dia irone ze 5 euros za hao risijeba na basani jari tambaliana yo ya mano ya bilili narisikinia ukana wanyanyasi wa pula zitwa sisi ramba garjo pulesa hatu yonu kutoya bidi hararu narjukawa ngo abondo walini kama pesa bainge enero yomba biti tisha wakanza wasovanya nyao mapesa yao ngebidi rifikiri walinika confiance rawalati za wakati narifikiriza ngo hizo ukana ritilota jao narifikiri omaha wanusu ratetara la tawakati la mani jua hata basi mwisho ni mparaoni ekaizo kesu mtabishani nyoti pia nyono bangaru wana daula hakibana ekaizo kesu mtabishani na mrati sira uliliwa mwedezanyu na mwedezanyu nyoti pia parce que ebrimiti yao inu hamamdi wasonyanyasi wa ulao ngamantao basi eke unitoto kwa chef tiparo zamba ekai pasa no critique Shafiu hau Hassan Hamadi hau SMS hau Archimete ekai pasa no vumbu wa mtima bana ekei pasa no vumbu wa mtima bana kana undrenga hazi ne kaunde zinatindrenge shamimi ngamwambia emimu naritowe yazali wake neitwenda ndo daula yondo makana ngamina tibasi ngamanzo mndu ele emhimu ngamanzo ritowe bana woi waje wandu wadilifu mdatindrege hazi ni bati mtikritike na uti mvumbu wani shati mabia kamna ujwa mjomla ya makana pe unu mdole ala musiuha risodo fobu la mtima tabas hiyo kena ukiri abagede mana na katana mabia ni yokana e conflit Shafiu habeshe ya azali SMS izo naziona ekanga bu secret ya boti zambia Abdalla tizambia zuki wangu Shafiu yokana babda ekeshafiu afanya ndongo wewe ndo ambao de zamana wahida ula haki ngao maswani ho kupara Shafiu rasami mahadisi wa mabiakana bo Shafiu wanusi siza maji wanunga mina vokali wanunga mina video wanunga mina barua wazanti wanunga mina chau yote haki ngorendo nai
shafiungu jojitwa yarangarie hawia bela bakantina problem ngam jompala endeza shayo mimi fakhari na kautawa ekihazi yekitartibu zila zisa zambishi abala ye Mungu ana haonesa imbabila yokana ezahum shahara ntina ithibati shezadunga ngamina ithibati ezadunga ngamina ithibati mathalan yabwezi kanzana behinji yabwe yakawlazimu abo abasabu watukufu dokana nyiwandu mdugo ujuse mihono mwetapila kwa mazompotiwa nga mazomkajau na mjemuoni mjere e situation inu intelligemment secrètement litive madu haki waritambaza ba ngabo ujo kubaluka shafion harne zirende ngabo ujo kubaluka kaja zirenda ngabo ujo tunda ngabo ujo tunda ngabo ujo ambakana nana we ba fahari banu sisita habanu ngabo ujo nana ba bo isamu sisita banana bo bele harifu banu sisita nana banu wadani ritambaliane pia yabonga mpanyilia wazali hazingena mtora ntisira uliliwa mwede zanyu ritimiziwa ni yazali sira nisoliliwa mwede sana kaka mtufanya namna zakarabini ngamu mtahadhari shoni hataratibu yokana wane bwana inu rikawifanya rikana grupu zinji tikadami isamu farahani baua lafevu inusa muhammad baadhi ya watu wekari dona nemfumne si wona no halafevu Mwenyezi Mungu namlibendo bahajitolea arume bwana inu emongoni mwaru wakoti wono watoweze vuzao nezimaliza hao zikawonana nation rikawonana wakati hunu halafevu wakati rikawona rikawushanji ezemena umale ndio hunu ziki watu notable le merimena ikayao hasaidia ndondo harume bwana inu rikawonana ngere ndaronana no andu wahe siasa rendaronana nao swana sinyo bala sonsi baronana flenchi shasi sirikane mna grupu watu rikawa isadisi atartika japaro vurana kabati kanza hu kabati kanza jao ba wao hata inero mana mtu hatu para fatumia mumtujini daina radhia na baua wao kama wale walika mrumba hindu wao yao haito wao bakishana inero bado bakisha jao samba franchement je suis fier on a des moines wandi lifu ni wanao isamwa ala ta demander pardon wala afanya jao rikanada sina mwanyanyasi wakamivurano na mivurano wakamzima farahani havure mzima ndio amekana kairi uendeza wa taratibu jao vuru ha taratibu isamu haezele jita maboisa weizuki watu ngena yorori katina yorori ngebidio rienshi jao haishi ya taratibu rikana sinyori ka uhadisi ilo namba maji na uhadisi jao ekawa ndwa siasa kamtufikiri kamtina majeshi kamtina ndo za taratibu za kana na mjikae mna grupu aturikae riji concentrate na bama nifia hatu sharti jaribi hanyiwa na rugo za siasa basi hizi rikao yanchi taratibu ekeka tushinda ramuasha umwega tuka neba mwele wano ya hatu taratibu wando sijwali njabo hari waridanganya sisi ekawa ndo kwatu usitehena mna hiyo basi yabo kairi wandu ende zao na mdilawe banga ngarjore je namna rakaya mna grupu wandu watano hatu Fatima Usufi Radhia Fahari Mzazi Sharifa ezela arifu ezo mna grupu radoka wala fevu au radoka na sionga rijoka badi shaskado jaribi hanyo watu mabafanya namna hiyo tipara SSD FTD na mjipare haina majina mtukanza mjipare sha conflit nziro hamadayin ngamjwamba chafunya desa bahewa mbenwabe bana hajenda sa bahewa wala mbekana fahari desa wala wambe chao yabo mkamfanyia ndo bihasi ngena haki katina haki endongo inge video ijerewa intelligemment timpara ni mhara kemdu hakaza bunjino na li maîtrise na kesu kangu joli gerendo ba ngamonao mwanashe wangu olange na hamu hasa négociateur timpara kadonga timambia kana bahasa kengo wanu nazali nimeri concentre nazali urensi utende kengo fanya direct kumero mamfumo utende urege mfukare udoshindana na benjai babanu nyuwa mbeninyo waidi utende ushindana na chao bwana ha punguza babanu ngamdumduhazi hizo ambao kwamba ngo zamana yabo ujiconcentre utambago jibu wandu na chao jiconcentre reviser andi wa hatu aina kati ngam hatartibu bavuni ekemdo ngabongo ntojibiwa mi ujivura bavuni hatartibu abonke izo na kanzana be bandu kaindi ngamtambiho semvuna zira ngamtambiho mwana Muhammad agazo na kamaga mina wanama tuko jersaidiane rija wakati utim mimi shafiu gujua wallahi ke shafiu Muhammad shafiu ben Sharaf ekaya tujua yokana fahari tim mono kadondaru ngamjokana ekafahara parisa ukana banunga miyazali fahari gujoni poshe hitwa au gujo samere ngojomde kama ndo tunda ndo video ila rakaujari to gaziri ulari ngami hulanga mtozungu hamao amtozungu habwe wallahi
ami ula mtore ndu chao ila narana funga mnambozi chao tita inu tia dai bi chona tabwe e majeshi wala enamna ware mamzata mana mtu hatu mtukufu manaf ware mafundi mbaye wa mlaza mtibala basi bona twegazi wala doktori zila manzuni balo wandu twegazi za bana na tizungushia bwe hula hatani tsamba zichachi mzima bana ndamurife hamana wanama wawa sekre ngoni mao amidu kaya wa uridunga na bavuni haruma madamanyo wadu asijwa hizo randara zihadisi daminda negociatori na mwanama mtu ajitu oko mtu anza ni mvumbuwe bana ese ngora mbanga risifanya aboke mimi mdi atikenti Facebook atodese kwa jao baba ngabo wandu rekango wana haki rekakwa tina haki uko kubali ngabo wandu kayao gwafanyiraho hazali azi ngabo wandu watitataza utinje banu uone fahari haringana daina la fevo awadingana daina mwanyanya waona bwana inu ukanti hapo ubezara kawangara fahara wangara la fevo babu abongo tobaya shahambe henye na mielewane na mjere konflit taratibu na mfanye basi nuzijerobo wakati wa Uthmani ya ulawa Sayyidina Ali na Muawiya walanga benarito muwe ya muwa basi engarjo shila rassume parce que ngabo wandu wadoko bali kwa ndeni ngaba tukubali hema shia engari jereo je wala wandu wa mursi wala ngwantu ya changer et justice direct ya changer et izini direct ya changer izini direct hundu hafanya maadi wenji basi wani yo la nzori fikiri na risifanye maadi wenji direct en même temps wandu dofanya ngamona usisi wema na leo ndo ule shambani wadungo fakwa mtima arumo wandu ya joka na wantu wandu dasi yondi ya zali yafanyao ta au wafai swali ta au amuti ta au ikoni leo ta au wajao shakatula mausi kudima bangu gérer au kaka na ushindo gérer situation ngasina souci wandu waniko aminifu mimi sio tikana wewe wengi enda sawa wewe ndio choto bomze ufanya nayi wa strategie ke mkubali ukana shafimu wa hamdu weka yao hataratibu mduju ambao kana nto wajiri yorori tsaino ithibitishia veha demission ha adabu na stehi bakarja kaulinda nazinu nasa zinuzifanya nongena haki samahani bari dwani shaban wodo arini ke nafasi ukari dwana ukeze SMS zinu kezalinga na mndu amada we kayao utaliza imam yo haki ya ujo dute ndongo paswe ngari wana bwana we kayao mkiniri pulozi itwa aweza hauzi pulo iyo de namna ya kaulazimu wa situation inu ijerewa iyo de mbana boika iyo de namna boika kaulazimu situation inu ijerewa parce que les longa mlahidi banutilizo bani mtu za mtu genjeni mndre arumwe bwana inu mintu asamwe mjoni mndre parce que mimi enge bwana inu tika wasamba ndo ekati Mwenyezi Mungu abuti jo ishikilio haturanzi au nishilo ndondo aji chabana bwana inu kama nzo ni fi harumwiyo zabari akhira yokairira hana duniani bwana inu kama nzo ni jarume tarehe ya ukana sido ndro wana bwana rahundra abun tina droit hanza ni yeshwe hata nti hanza hata rishina ina nja denigre wandu appel de Paris nja denigre wandu itoka yonti shatamba ukana mimi upara ukana wandu waelewa wenti wandu waikaya nganya experience wandu asiasa na mfanye mdisaidie banga nyawoni aina urongo tsulamba experience rikau hadisi hataratibu abasainu rijali melange ngabo conflit zinji iyo ti haki katile namna yinu nasikini yo wandu walinikwa thika ya tunauti ma politiciens changu atambia wana hao ulowa wana hao viole wao hizo dizo na kahanza nabe manana mbao zinu dokana riji concentre abasainu ngamwambioni bano kana na riji concentre Muhammad mwana tuarengwa Mwenyezi Mungu jomtoa omhono ni bokode aliyo haina wandu wafikire stratégie le plus vite possible Roma siwani rahunu namna ya lazima izo njajo zambaba numtilinde ukana ngamwambioni namna bidiri fanye banu bayunga mparo liwane na fitina ranti banga mwono kana ile fitina ngilo nziani ngali jao na shika sisi kana ushinda ri gérer situation yo kaisa ili fotoha ke situation ino ili fotoha renderi tsanganyi haba dima ngamielewa mtukufu karenderi tsanganyi haba dima banu ngari jonja ma problème parce que haina mduko chomba rungo abwema adui wajitataza ima infiltrer ngwa jorenga aribala la fevu ngedena sali aribala no bingedena aribala di mangedena do aribala wala wanafiki walomuoni wabenue wadi watana ma problème etika ile keri gérer intelligemment à l'intérieur ils ont goza tuzinu
risunduza mndu hashewe kange bidio asunzisiwa kange bidio rirenuvele confiance ya rirenuvele kari haura tu avertissement haura fanya namna wika yao kari na ujitwa. Hiyo ndio mimi ni parao, hiyo ndio mimi ni parao no rutobielewa ngasina fijo na banu ijo kiriketi la pizza wandu wenji wasubiria ijo kirika wandu wenji wanla pizza tisubiria. Hiyo ndio wenji watobona shanga modo mionje na beukana la fevu tibonde dana faridi katina sola do ngomambia bala faridi gadana do faridi gadana do hodana be gadana fahari wala gadana wala gadana do wala gadana do isambaliane chao ngapo wandu wenji rambo hadisu dana msaidi ngapo wenji rambo chao shayo ngabo ngamdo sina do e bana ulo dana msaidi yendo e ulo dana e para jimindo e ulo dana fakirindo e ulo chao ndo ino mama konto para jimiri fanya zile razili ya hadisi hata basi hiyo sida tukai lazimu keti sasa njia shaka na mndu mia mpara mimi nimwambie kana tambilwa jao ngojo jua hunde mapesa sha engono oandu hafa kusaidia azali engono wandu wajibiwa wale mana batuka bora de problemu inu ilio de corona ino shabala ngabo wandu wajozina sambena bora engwanzo ufe jajaza aungwanzo ufe wandu pia wahuswalie jao imo manza yafariki nyumeni bana wandu pia wakamshukuria na wewe mwitandraya wanyanyasi wafa banu rakawa na bana namna wandu pia wanchahamu aungwanzo ufe wandu adore mangoma na bora abongeti kaumea ni bana riesheleo wandu wachawali mili arumama hawakamili wa ureme yakoti na uruto aize diero sahao risikinie wakati raubita ontipia rieshele ukana bandri fiwani wandu rieshele ukanga tuko pula zitwa ritiranti ezamhimu riba usono gozinroji abange izora kanzari mabieni namkerathi rifanyeza muhimu riranti ezenyimani ritahe ezalazimu rifanye rielewane bamduishiliwa bantu besenga mnona mjinga bona batipara Dr. Jimmy usiku na mbakana ngo hadisi na fakri Dr. Jimmy anaeleza tipara shafi ubaze habari zindu za haja tipara haina mndu naparuishia mnari umeri jao amumparo mwambie jao balanga wandu ikoni walo ambasati ngabo wandu wamorini wachua ngamia ngabo misami hulo ambasati hulo ijo kirike wao ndo sam numero kabati uwa paroni aina katina para mdo vya mwambie kana wifahari mwanzo antini yo ngabo siku nadunga na damina isamuna la fevu na wandu na ila rifu tinda tin kwa garusukira wenza kwa hula basi tinunga na wao rendo aeroport basi sio na meta hata tito enda bao mwata uonge hula azali habari ndo hula na weka ulazimia ya bikali sha atojwa kana weya jawa numfishari bana mwata kwa hula waniko zebia wandi wazifanye bati wao tukomla tu pesa hizo passport ya zirenga ndara zinabu abonge yindi na kanzani mpare ni bani yakana ngamtsingo wana yakana ndesa weina je weina sijo yare ndena ijau sha hiyo tide kidamana wandu warinika iyo tide mna roko jere na mjue monimba mwango ritaya taratibu ba engem do dumisa n'importe qui ban ngamona nyoti pia ngamtoba benja amda pisan benja mabiani jaw wala mabia jaw lelo maba dobi jaw leo karata leo musawi leo négociateur leo jaw aina mndungo toba rikao wangar tungo ushindana riranti azali na fakrina belu wala lahula warengo wa baba hatu wasijini warengo wana hatu wa violeo warenge mfinyo kwa likondu wa wangamize warenge malalao wanikiwa wayahuzu warenge mapesa warenge mendesa warenge wa tungo fikira namna urira hitu abati sisi kartsingamba we jaw kabati namna ya kanari gérer et situation yinu intelligemment ushafi ntori hadis ufanya erreur nziro ngawe na vocalisation no shafi ukawadi sidaona azali kejala simu mrubani hao aminifu watu jao ushafi ende namna mwiso hatu da sina werele koti no confiance na unika namna yinu ushafi ukwazi evanti urende je njoni kada mina webanu ubire bavuno ndo kada na dobi tindizo si des ajiri inu SMS azali anibashambili timbasha nzima ngezi ya utipa hata SMS mabia sport johore babanu banunga nungwe mngoni mwandu waamini yo banu c'est bon
iyo niyo mtume yafanya hikma intelligent anga sina duti sasa ino zinongwa zifanya zinu usauridiza kabati namna uridiza confiance pour l'instant yabo kairi urere démission hatartibu hasita adabu ba wemro wakari yenshi muda siwa uka regarde embaste ya tuda sina wo iyo de namna ulazimu uandu hadisi waonese sa lazimu sha inu namna wika yao wale mana myenga wao ndabukana inu biruka hari banu wambia gwando bibanu agwa fanya jao banu we misire na mfoti banu we idema jao rikauhe wasi riretse mwana nyasi sware ngwango ndio ula yafe arendo ajafai swali na mutina wao abdala maudi ajare ngwa ula yafe baturika nurso shindana wasi jao iyo le problème mimi ntambisha des mvuna zira e mwana ma ulo wananyasi ulo wahafa ratushinda rawadibilia rafanya madama nyo hata midu yanji yangamia ni ziuno na wandu humeba humio ijelelo rikauhe ngartungushinda na jao handongo wika yao gabo ambao ona na watu ba mimi ngamina SMS na elewa zoba no esebidisha fi yakawonesa ukana azali anerea jao bangu miti mbeshea eza usu ele tangala marehemu Siraji ne ele tangala la Salim Muhammad bahayani jika yao de yajiri abonge eshatongeza lo banu ndongo wao de toma yan loni yobanu shaitu kaubidi ndiambe ukana njamsamine zemvuna zira no wakati ntwanza ni mone ni tena tujamba njamsamihi ne zemvuna zira ntwanza ni mone ni tena sha ngasina twamaya rakomori ramanga wallahi izo sintina usamba na mdambie babar eban ngam mtozi ju abo leo ti profiter mwambie nyokana ti oneze semesi shafiu yakambio wandu yokana vanu tambilo acha uyo ndio naelewa Mwenyezi Mungu namlibendo mwanamsho wangu mtukufu mitsamihuli hanereayo entantu za mduge njeni mtu na shida anerea ti wono uwo mwanamsho wangu mndumshahe mwana matena ikayao ngamwamini yokane bwana yinu nguiwano haukweli lakini ngabweze hikma za lazimu sonti pia rizibira yabo ujokana zindu aji engeti parisa zindu aji tujenda na ishiria bana bomze jabokana tiambia babda utiparijo jibu mdu tena rekaude ziwani mdu mhure kama mdu mtiti kama makini rifanye namna za lazimu ganyi wenchi ikayao ganyi na hamu garizijuao shamti wane fahari utungunguro mahiyo au nguro ngongo ambono msobeza mumjebala mumsaidia dabaka na haki ya sisezaha au mumsaidia mtu achi ya mdapize rijimane na bala ngamlindao faharine mwanyanya watanganyihe wandewa watowe mdu kadha adu ya hatu ngamina twamaya banga mjuo ukana ngarijo utowa azali ngamina twamaya izo ni jua ukange zijofanyishi homa siwania ukana wandupia kwa tima teletu wandupia kwa jalala wasiuhao wandupia kwa jadiwa zedamu ya wanyanyasi edamu ya faiswali ya muti ya wanyanyasi wanzuani ya salimu ya gazo ya hondo ulo wallahi ngarijo irejez engeti nizo tijenda na do swali basi de sijida na uombeze dio Mwenyezi Mungu na mtoo sheze strategy ngari zifikirio na mengoni hazamba sha Mwenyezi Mungu ngojezithibitisha yashafingo nisokana aina mtu na mbezi watuka hanza aina mtu nafanyizi watuka hanza shami himi pour l'instant ngamwedo bio ni waone sia ukana wallahi ngamjoka mengoni mwandu wajoto wazaliwe ezabaki hizo Mwenyezi Mungu do ujuo we yatukomunika ithbati sha naribunguze ekerini kwa aminifu rini kwa thika rikema raisonnable rikewando usubiria rikewando hikma ya ukana decision shayono wakati wa urengwa nezendongo nenamna ya urengwa itijori tambaza itijori taruma problemu lijojari situation tipia bayiyo nenongo ndiro duniani dekewando ngwa shinda nao na singa sina vision ya adu mtima ya adu inge mtima abonge mbiarenda nai yo tahadharishiwa ngabo dhambi mndungu fungwa ngabo dhambi mndungu ulawa izo pia ngezi daraja hizo ha erimu wabasaino reko wanyingwa na hakireke kwa tina ngarjo shinda rigere situation ke mdo ijauja izo ni zondo kozi bimisa ma bada après tel effet chambre katwenge décision de le premier coup abakati yonga monokana yiyonge joka problem wakati jo anazo jariba les embiyori ndie haruma problemu situation tipia roka urishilia rowari nikema pesa hao rowari aminio rowari lindao timambiani ya ukana ngabo wandu wasungaba fari wengena rabu ena kutwamba maudu emjanzara hanami na honda hata inuhamu mjanzara hanami shanga mjokana ngabo zifanyishi hao ngarijo to wazali
reka garjo mto hanvu reka ngamjuo yakana azalingu jwenda zahi azali katina mvura hana si shanganza o resistance ni strategie njema ni thika ni imani Mwenyezi Mungu yari niketa ufiki wakati rjo mto waritirudi rijili janfi rika uharido jangamisa sha wallahi alazim ngamina confiance absolue yakana azalingu jwenda zahi timwambia usiku na mbwana sina urongo wa ziki wangu mtukufu Muhammad Barwani hani parabavuna anambia ukana Fakhruddin ukana adhabu usiku kwa jana izo amba republiki kuna urongo wa tena aruma wana ntiho wananyasi wakubali njamba ukana etamba hiti dama namba ukana na rifikiri ntia ziroji za ukana jao itojertu lulata wakati wanu lulati zondo wanu wakati shati kubali ukana kabati tabu na minga mwambio ni bango wakati ishia ntina problemu njambe zabari nchojo rongoa jamba jauta tamba na banu mimi emba wakati ekanga mina zilera zitano abasainu basi ziraru awezine ngamwendo nafikiri enamna rijoto wazale abasainu shantina udo fikiri hakuwa rume madamanyo izo ndizo na kujibo wanama Nuruddin mbaye watiwaeleza taratibu nation rielewana ekanga mina nafasi ngamwendo shamima abasainu tibaba isa shafi hunu tibaba isa nuru hunu tipara SMS hunu tipara aina mahala wanu amtumpara ni juwe namna bidirfanya ni babda ibanu kwa mtina ras ibanu zila seri babda mdungu abangizo cha kujoka kajibari haneza pia ngampado nini juwe yabanga mjua ukanga mtundo ngarijo uto azali bwanama azali ngujwenda zahe mtuja mtukana monzioni mtujua shanga mtokana eze program nezongo za tufanya Allah azali ngujwenda zahe wanti yakubali utohanza na tukubali insha Allah ekaka jeshi rasikini yon wali nika confiance rasikini yon mahawaika yao ritoka juma usibuha raeshelea owarindao basi ngarijo uji 60 pia na minja janzari jitse au contraire ti janzari furahi watima décision watike pitie nabake uadilifu occasion zo Mwenyezi Mungu yarambia na bake uadilifu sha uadilifu unu no vire hikma tena ritijo jitwa rijamba balako eli balari kana haki shaja mdujo kana haki hailata a system mdujo kana haki haihundu hatartibu ngamuna wazungu wangu wasitwe mazahasha hafenti hapamba no ribire ritijo jari tubulana kijinga almuradi ujukanza amini na amini mimi tide na muhatia wala tiamila ukana bofa azali bidien za katwenda za shekanga bonzongo za muhimu bandu za bidiru hambie dokana ngebidio mdami anotamba kana mimi ngamjokana ngaredoze miyo rito yazali weyendeza haina namna ngarijo to wazali ezabaki do wakati izo njo mwambiani tinauka prerendera one mwalimu mimi fakhari tinauka prerendera one mwalimu ritowe azali tinauka prerendera one mwalimu babo ilo de dhambi kuu watukufu abonge ngamkene thika rifikiri Muhammad mwana rifikiri wanyanyasi rifikiri izo wika yao dezemvura zira rifikiro owanyasi kwa ulo wafu rijifikirie ukana kabati ngo za muhimu banu hama do karitsanganyihe ribe uso ya adui rano kari do jangamiza hawasi ritamenga rao machikara nzori trompira ele bihula watu zirito do plakeana bayo tide kidwamana risamihilane waboko ndungu joke mwanyanya hakubali kwa harende nai rirenti kiburi Mwenyezi Mungu ngujori saidia shamimi owanzo ya kubali na kubali utuhanza na tikubali sisi ngasina confiance Mwenyezi Mungu ngujori niko ushinzi wa hatu hauka kabati wakati weka yao zendrabo neshebwa tange sijo tende haki ngabo wakati rijo zamba nandizo mtume sallallahu alaihi wasallam azamba wakati waisa wa hunda na ne victoire ya kamba ifo inna ma'al usri yusra Mwenyezi Mungu anajalia yake emnaburoi iwe hadungwa ne khairi na de victoire ya mwiso ya humiso wazali baizo dizo Mwenyezi Mungu yarambia sayajalullahu ba'da usrin yusra jirambe ukana jaa alhaq wa zahaqa albatil rireje komori ha he takbir rambi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar baada maharawana Allahu akbar walillahi alhamdu mhimidie la ilaha illa Allah kabati mfaume kati Mwenyezi Mungu sadaqa wa'adahu emiadi yayi rambi ya ijiri wa nasara abidahu hanusuru wa rumahahe wa a'izza jundahu hanika victoire yele jeshi lahahe wa hazama al-ahzaba wahda waeche hashindi eze grupu za baki zonti pia yabunda bona kansani wa bieni ya tukufu ya ukana nari subirishade au dunga ramba ukana subiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun nari Mwenyezi Mungu ririyo anruwaja
wari milia waremea koti wari nikama pesa wari kubali wari shilia riesheleze mvurazira rieshele wanyanyasi walokomore namna watambi hao ritirenge rugo za hatu na faida za hatu na konfli ya antro ya hatu wateleze usoni rirente mwana babu risinzi wandu twamaya yabori dekuraje wandu yabori sisiza ha ritirenge ukana weingo juka ukamdukadha bamnyezi ngudo uniko mruhu Mwenyezi Mungu anambia qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair. Ujuka uka president, ujuka uka ministry, hizo Mwenyezi Mungu ujuo shahatu do wana rike miongoni mwa watu wane bwana inu haki. Mwenyezi Mungu ajalie hamade namna ya hamba يوكان إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد أسأل الله العظيم أن يوفقنا لما يحب ويرضى Mwenyezi Mungu narinike التوفيق yarinike ya khairi yarinike ushinzi muda utsohale bane kamwa benze Mwenyezi Mungu jojalia rifurahi wazima jeri samhilane riheze rizine rishikurie harumwensi ya hatu Mwenyezi Mungu ajarisanganye wazima na mtume mbeboni hembwana heze mali heze mvu heze fikira ho wakati nanda bonda nzuri nusuru owando dhulumiwa dua ya mndu dhulumiwa yoekereje dingoni shainu question ya makati wajuka ula umuna wala wajuka makasina retari na wambe shangari joka Mwenyezi Mungu jorinika wakati ya tukaanza sisi shahatu do usubiria ne imani ne mahaba ya hatu ngarjota hasama kera mbango zatu mjibiani banu wajazakumullahu khairan wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bitawfiq imtiran tizaduna wa shukran.